Sağ oluñız. Şimdi çalışmalarımızı başlamazdan önce daa Sayın Müfti Beyimizi davet etem, bir duanen başlayıq. Buyurıñız, Sayın Müfti Bey. Allahım, ya Rabbim, bizge İslâm, iman, ihsan saibi nasip eyle, olmağa nasip eyle, ya Rabbim. Ya Rabbim, Seniñ azabıñdan qorqmağa, Seniñ sevabına ümüt etmege, Seni sevgen qullarıñdan olmağa nasip eyle, Ya Rabbim. Ya Rabbim, Vatanımıznı azat etmege, duşmanlarımıznı yeñmege, azat olğan topraqlarımızda yeñi nesillerni yetiştirmege, medeniyetimizni, dinimizni, mirasımıznı, tilimizni ihya etmege nasip eyle, Ya Rabbim. Ya Rabbim, tarihiy adaletni, devletni, devletimizni ğayrıdan tiklemege nasip eyle, Ya Rabbim. Ya Rabbim, Sen azizsiñ, Sen adilsiñ, Sen er şeyge muqtadirsiñ. Saña yalvarıp dua etemiz, Sen emir etken kibi, Ve qâle Rabbukum ud'ûni astecib lekum, Bizden dua, Senden ise cevaptır. Ya Rabbim, Allahım, Ya Rabbim, qabul maqbul eyle, Ya Rabbim. Ya Rabbim, bu toplaşuvda bir-birimizni diñlemege, bir-birimizge ürmet köstermege, bir-birimizge şeffaf, açıq, mühlisli olmağa, orta qarar, qararlarnı almağa nasip eyle, Ya Rabbim. Çoq sağ oluñız, Sayın Müfti bey, çoq sağ oluñız. Sayğılı arqadaşlar, söylediğim kibi, çoq musafirlerimiz var, biz olarnen, çünki bilesiñiz, bu bizim toplantımızın maqsadı tek bu nevbetteki sualleri bunda muzakere etip, qonuşıp, böyle qararlar almaq degil de, amma aynı zamanda bir-birlerimiznen böyle körüşmek ve bir-birlerimiznen bağlantılarımızı daa çoq iyi canlandırmaq. Ve o sebepten men şimdi hepisini burada bildirmege vaqıtımızı da almayım da, em cedvel de böyle tolu şimdi yanımda yoq, registratsiya da kete. İşte daa bir kere söyleyim, Qırımtatar Milliy Meclis azaları, biz, ebet, millet vekillerimizi de çağırdıq, bilesiñiz, üç dane millet vekilimiz bar. Liderimiz saat birde kelecek, Mustafa ağamız, onı da söyleyim de, kimlerin bekledikleri var. Rustem Umerov, o da burada, çünki o da biznen iştirak etecek bugün, o, kongre azası, aynı zamanda Qurultayımıznıñ azası. Şimdi, sayın arqadaşlar, bugün planımızda çalışmamızı işte bir kün devamında bitirmek. Şimdi burada biraz söyleñiz de onda, Refat bey, belki biraz konditsionerleri, klima bir şeyler yapabilirler, biraz burası nefes yetişmegen kibi ola da. Bizler kerek olduğu vaqıt teneffüsler de yaparıq da ve pencereleri bir şeyler açabiliriq. Söylesen de klima baqsınlar. Şimdi sayğılı Dünya Qırımtatar Kongre İdare Heyetiniñ azaları, bu bizim nelerimizde, papka, dosyelerimizde orada çoq bile dağıtıl, azırlanğan yazılı olaraq leyhalar, bir şeyler böyle yoqtır. Birinciden, kün tertibiniñ ya da programmamızın bu çalışacaq leyha olaraq burada kösterilmiş, onı qoluñıza alsañız iyi olur edi. Aynı zamanda o dosyede Ados Yakubauskas tarafından azırlanğan bir leyha var, ona da diqqat etersiñiz. Bizde yarın daa bir toplantı olacaq, onıñ içün o yarın olacaq toplantınen bağlı şimdi daa bir leyha da var, amma o Kodkri leyhası degil, amma haberiñiz olsun dedik, çünki o meseleler burada da qonuşulabilir. İşte, bu kün tertibi leyhasını almış olsañız, Kongre İdare Eyeti azaları, diqqatıñıznı oña çekem ki, bu kün tertibiniñ leyhası siziñ teklifleriñize köre dizildi ve şimdi men İdare Eyetiniñ azalarından sorayım, bu kün tertibine bir türlü qoşulacaq ya da bir türlü narazılıq bir şeyler barmı? İdare Eyeti azaları, buyurıñız. Olmasa, men bunı şimdi reyge qoyacam da. O sebepten idare eyeti azaları kim bu kün tertibini qabul etip, bugün bir kün devamında çalışmalarımızı bu suallere köre alıp barmasına qollarıñızı köterdigiñizi rica etem. Kim razı? Tamam, qarşı varmı? Körmeyim. Bitaraf? Yoq. Tamam. O zaman musafirlerimiz içün oquyacam da, çünki, amma sizlerde de var allem, epiñizde qoluñızda bar. O zaman seslendirmege keregi yoq allem. Şimdi men, baqıñız, men biraz, burada tehnikalarımız da bar da, vay-vay Alla, şimdi. Şimdi, şimdi azır olsun da şimdi. Şimdi, sayın kongre azaları ve idare eyet azaları, Bizim kün tertibimizde Kongress reisi tarafından 26 ocaq 2019-dan bu vaqıtke keçken doquz ayda yapılğan işler, körüşüvler, vaziyet ve toplaşuvlar keçikmesi aqqında malümat berilmesi, böyle bir sual bar ve bu sual maña bıraqıldı ve men bu sualge keçmek içün Sizlerge de bunı añlatmağa istedim. Doquz aylıq böyle bir esabat azırlaması çoq zor oldı ve kerçekten de bilgili sebeplerden siz bunı qonuştığımız vaqıt söyleye bilirsiñiz, biz toplantıları keçirmege, nevbetteki toplantıları keçirmedik. O sebepten şimdi Mende böyle yazılı şekilde böyle bir doquz ay içindeki körümli ya da böyle çoq hareketli olğan aylarnı seçim ettim. İşte burada şubat ayı var, mayıs ayı var, ondan soñra avgustos ayı var. Eylül, ekim ve qasım aydaki bu yarım senede yapqanlarımızı böyle yazılı olaraq sizlere şimdi burada qısqadan añlatmağa tırışacağım. Amma oları da böyle seslendireyim desem, pek çoq zaman alacaq. Onıñ içün böyle qısqadan işte yapqan işlerimize işlerimizi añlatacağım ve aynı zamanda burada diasporadaki Romaniyada, Litvaniyada, Poloniyada, Türkiyedeki yapılğan çoq çalışmalar kösterilmemiş. Çünki biz daa böyle soñki esabatnı yapmadıq. O esabatnı bizler kongremize yapacaq inşallah. Yazılı olaraq, belki bir kitap şekilinde çıqara bilirik. Aynı zamanda men şimdi seslendirecek esapta Oña da diqqat etiñiz, burada çoq tedbirler böyle birlikte yapqan tedbirler kösterilmiş, çünki şimdi çalışmalarımızda böyle keskinden ayırılması, mana bunı Qırımtatar Milliy Meclis yaptı, bunı Qırımtatar Dünya Kongressi keçirdi. Ya bunı ayrı teşkilâtlar sanaya ketirdiler ya da ortaya ketirdiler. Çoq zor ola. Ve o sebepten buradaki olaylar, bu birlikte yapılğan olaylar da kösterilmiş. Amma men burada çoq cemaat cemiyetlerin temsilcilerini körem de, amma ondan da ziyade kösterilmemiş. O içün bazılarınki kösterilmiş olsa, sizler, digerlerinki kösterilmemiş olsa,. O, bu mahsus yapılmamış, böyle işte elimizdeki olğan malümatlara köre biraz dizmege tırıştıq. Bunı diqqat etiñiz de, burada soñ qonuştığımız vaqıt buña esaslanırsıñız. İşte baqıñız, şubat ayından başlayıq. Şubat ayı burada birinci kösterilmiş bizim Hərbiy ve Vetanperverlik Birligi Devlet Giray yedek taqımı, Rustem Ablâtov bilesiñiz, Türkiyede büyük bir, büyük bir degil de, devamlı böyle bir iş alıp bardı. Onı da işte Qırımtatar Milliy Meclis tarafından ve Kongre tarafından yardımlar oña yaptıq, çünki doktorlıq yapa orada ve men şimdi Türkiyedeki arqadaşlar söyleycek olsalar, kendileri söylerler, orada em Ankarada çalıştığı vaqıt, em İstanbulda çalıştığı vaqıt dernekler becerdikleri desteklerni oña yapmışlar ve işte ondan qazandı ve doktorlığını orada kitaphanelerde, derneklerde, arşivlerde orada azırladı ve onı azırladığı vaqıt İstanbul Qırım derneginde orada qırımtatarlar bu ukrain-rus savaşında olğanlarına böyle bir işte orada añlattı, öyle bir aqşam keçirdi. Ondan soñra amma bu Rustem Ablâtovnıñ söylediği meselesi ayrıca şahsiy olaraq degil de, böyle programmalar kelecekte da yapılabilir, çünki bu programma onı kösterdi ki, bizim qırımtatar yaşların, gençlerin, alim böyle balaların içinde böyle programmalarğa qatılmağa ve kendileri doktorluqqa aves etseler, bizim öyle endi biraz tecrübemiz bar, öyle yardımlar yapabiliriz. Kelecekte men bunı gençlere söyleyim. İşte, baqıñız, burada men belki diger yerlerde köstermem, bu bayraqqa birleşenler ya da Liberate Krım, bu bizim Qırımtatar resurs merkezi, Eskender Bariyev kendisi burada. Bu ayrıca büyük bir program edi. Men bunı başından añlatayım da, soñ çoq yerlerde bunı seslendirmem. Ve doquzmı, 12 ay devamında, doquzdan ziyade ne qadar, qaç edi, Eskender? 9 ay. 9 ay devamında qırımtatar milliy bayrağı buradan başlandı ve dünyada çoq ülkeleri böyle dolanıp, siziñ yardımlarıñızla, ne içün men şimdi bu tedbiri burada kösterem, çoq yerlerde derneklerimiz qoşuldı, Çoq yerlerde Ukraina diasporalarınen de birlikte edik ve sağ olsunlar, buraya qaytıp geldi ve 26 iyün Qırımtatar bayraq kününe burada biz onı bu programmanı, bu büyük bir projeni biz bunı tamamladıq, amma çoq tantanalı şekilde Kiyev şeeriniñ bu administrasyonında böyle bir tantanalı bir merasim keçirdik. Ondan soñra bu körüşüvler bar, çünki sual öyle dey, ve toplaşuvlar ve körüşüvler aqqında esabat. İşte, burada, misal içün, Livan millet vekillerinen, buraya kelen vekillerinen, ağamıznen beraber körüşmüştik. Kene de burada bu bayraqqa birleşmiş, a, men bunı, bunı men yapacağım, öylemi? Aha, tamam, bağışlañız. Men, aha. Tamam, işte burada ağamıznen körüşkenimiz, bilmeyim, körünemi, körünmeymi, men gine olsa da seslendirecem. Soñ kene de işte bu bayraqqa birleşmiş burada Madridde oldı, bu on ekinci, onuncı şubat. Soñ daa bizde de bir program oldı, bizde Gayana hanum, İlmi Ümerov, diger arqadaşlarımız böyle bir program qurdılar ve bu programa qırımtatar aktivistleri Ukraina gençlerine ve böyle programmalarda iştirak ettiler ve Ukrainanıñ bilgili şeerlerini, bölgelerini böyle dolandılar. İşte, mana köresiñiz, bu sekizinci şubatta Vinnitsada olğanını kösterem. Bizler Qırımtatar Dünya Kongressi bu İcra Şurası tarafından 22 şubatta işte bütün bu camilerimizde sayın müftiyimiz Noman Çelebicihannıñ hatırasına böyle dualar alınmasına böyle çağıruv yapmıştıq. Onı da burada kösterem. Soñra burada İbraim Suleymanov var. Men bunı da böyle bir, bilesiñiz, böyle bir initsiativ olaraq köstermege isteyim de. İbraim Suleymanov Herson şeer meclisiniñ reisi, kendisi de ve Küreş degen bir teşkilâtı var. Bizlernen çoq sıq çalışa. Ve İbraim Suleymanov Qırım 25 sene Ukraina içün küreş dey böyle bir serial ya da böyle, ebet, işte, filmler başladı ve olarnı on doquzıncı senesi işte şubat ayında başlanmıştı. Er senege Ukrainanıñ bağımsız senesine bir seriyası çıqacaq. Ve oña bütün bu masraflarnı, digerlerini bizler de yardım eteyik, amma çoq bizim yardımlarımız büyük degil, kendisi toplay cemaat tarafından. Men bunı mıtlaq köstermege istedim, çünki körümli böyle bir proje oldı. Biz Kiyevde böyle bir genotsidniñ qurbanlarımıza ya sürgün qurbanlarımıza böyle bir abide açmaq içün niyetimiz bar edi. Şimdi böyle bir konkurs ilân etmiştik ve onıñ onıñ neticelerini biz baqmıştıq, amma daa bu abideni dizmesine böyle çalımlı adımlar daa kelmedi ya da becermedik da onı doğru söylesem. İşte kene de burada Çernigov şeerinde Kene de bu bizim Qırımtatar Milliy Meclisiniñ azaları Riza Şevkiyev, Gayana Yüksel, İlmi Umerov, orada olar gençlernen körüştiler ve diger işler alıp bardılar. Keçirem, baqıñız, kene de Liberata Kremia, işte bu bayraqnen birleşme Parisde, ondan önce Madrid edi. Ondan soñ, baqıñız, bizler burada bir Tögerek masa keçirmiştik, Qırımnıñ işğali beş senelik, Gayana hanum ve diger arqadaşlar ingliz dilinde onıñ esabını, onıñ böyle yazılı olaraq azırlanmış ediler, soñ, biraz keçen soñ bu toplantı ve bütün elçiliklere dağıttılar. Böyle bir yahşı bir tedbir oldı ve birinciden bilgi oldı. İşte, İşğalliğiñ beşinci senesine Yuqarı Şurada böyle bir mahsus bir oturum keçirildi. Orada bütün Qırımtatar Milliy Meclis azaları, cemaatlıq cemiyetlerimizin temsilcileri davet etilmişti. Orada Avropa Komisyonınıñ nesi Tusk söze çıqmıştı. Bizim arqadaşlar da orada söze çıqtılar. Ondan soñra İşte, OBSE taraflardan körüşüvler. Baqıñız, men endi oqumayım da, biraz tezce kiteyim, çünki, vay Allah, men bilmeyim, 23 saifelik burada. Şimdi, kene de küreşnen, küreş degenim endi bu sport küreşi, burada turnirler alıp barıldı. Sağ olsun Lenur İslâmov, Gayana Yüksel, iş adamlarımız var edi orada, men şimdi hepsilerini burada söylemeye yetiştirmem. Qırımdan yüz dene genç sportsmenlerimizi ketirdik. Men şimdi bunı söyledigimi oña napmaya isteyim. Çoq keçirilgen tedbirlerimiz Qırımnen bağlı da, Qırımdaki insanları buralara bağlamağa, tögerek masalar olsun, başqa bir tedbirler olsun, er vaqıt bu Qırım Qırım qısımı olğanına biz çoq diqqat eteyik. Dnepr şeerinde orada da küçük bir cemaatımız olsa, amma olarnen de çalışmağa tırışayıq ve olarda toplantılar keçirilmişti. Soñra kene de işte burada Brüssel, Diger şeerlerde bu bayraqnen birleşken. Aslı bu programma çoq iyi oldı. Biraz tikaran dünyağa qırımtatar meselesinden böyle bir bilgi berdik. Kanada Kanadada bu şimdi men mayısqa keçtim. Toqtañ, nedir bu? Vay Alla. Yo, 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 bu Kanadada olğanı. Bu da şubatta edi, orada doğru yazmamışım, beşi yazdım da, şimdi burası, tamam, 23 şubat ayında oldı, Rustem İfsain oradaki tedbirleri. Ralli yapmışlar orada, siyasetçileri çağırdılar. Tamam, ondan soñra Hersonda gene de, bu yigirmi altıncı, tamam, men burada çoq oqumayım da, yigirmi altıncı Şubatnen bağlı çoq tedbirler ötkerildi, em içeride, Ukrainada, em dışarıda. Onıñ içün arqadaşlar diasporadan söyleycek olsalar, olarda da az olmadı. İşte, men bu yigirmi altısını biraz atıp, atlayıp keçeyim. Burada çoq yahşı bir halqara forum keçirilmişti. İşğal etilgen Qırım 5 sene, 5 sene ve orada böyle körümli siyasetçiler ve Amerika ükümetiniñ temsil etken kişiler iştirak ettiler. Emine Ceparovanıñ orada bile çoq büyük rolü oldı. Alim Aliyev, bilmeyim kendisi bundamı, yoq, Emineni de körmeyim. Sağ olsunlar, amma orada meclis azaları, diger arqadaşlarımız bile çoq aktiv iştirak ettiler. Ve 27-sine burada nede meydanda böyle bir miting olmuştı. Eskender Bariyev burada çoq sağ olsun. Bu Şubatta yapqanlarımız, men mutlaq bu ayı köstereyik dedim. Ondan soñra mayıs ayı, 2019 ay, mayıs ayına keçtim. Baqıñız, burada mart, nisan yoq. Şimdi olar, amma men şimdi bu söylediklerimi, bu episi seslendirdiğim, bu hepsi ille bir yerlerde yazılmış edi. Ya Qırım Haber Ajansı, ya bizlerimizin bu sosyal bağlarda, ya Qırımtatar bu resurs merkeziniñ sitesinde, ya da başqa bizim teatrde, oların sitelerinde, er bir yerde bu bilgiler var. Böyle sistemalı belki yoq edi. İşte, baqıñız, Nisan ayınıñ şimdi soñki aftalarında ve mayıs ayınıñ başında bizde New Yorkta bizim taraftan büyük bir eyyet çalıştı Birleşmiş Milletler Teşkilâtında. Orada bu tamırlı milletlerin forumı er sene keçe. Men şimdi yañlışmasam orada yazmıştım. Baqıñız, Eskender Bariyev, Ayla Baqalı, Suleyman Mamutov, Zarema Bariyeva ve Feride hanım Useinova. Men unutmadım birisini, Eskender. Mana sizler onda bu sene gerçekten de çoq sağ olsunlar. Çıqışları çoq qıymetli edi. Hepsi ingliz dilinde çoq yahşı qonuşalar ve başqa çalışmalarda da aktiv ediler. Oradaki bu iş iç, iç dokumentlerini doğrulamaq içün bizim arqadaşlarımız da çeşit türlü simpoziumlarda çalıştılar. Bu heyetimizin çalışmasını men mutlaq, çünki her bir taraftan biz burada çalıştıq. Burada dernekler de yardımcı olmaya tırıştılar. Gençlerimizi beraber aradıq. Sağ olsunlar, becerdiler. Müftiyatımız tarafından. İşte burada Mayısta elbet anlaşıldı. Bu Mayıstaki çoq tedbirler 18 Mayısnen bağlı. Hatıra tedbirleri, siyasiy tedbirleri. Müftiyimiz tarafından tedbirler keçirildi. Orada kösterilmiş. İşte 2 Mayısta keçirdik edik beraberlikte. Romaniyada 5 Mayısta bu Qırım Tatar tili devlet şekilinde ötkerile ve orada çeşit türlü tedbirler ötkerilmişti ve bizler de böyle videolarla oraya qonuştuq, qoşuldıq ve qatıldıq demege mümkün. İşte gene de biz bu Институт национальной памяти ya da bu Milliy Hatıra İnstitutınen beraber böyle bir tedbirler, o tögerek masalar keçirmiştik Qırım evinde. Alim Aliyev burada çoq sağ olsun ve diger çalışqan arqadaşlar orada iştirak etmiştiler. Burada mana bu 7 Mayısta. Bilesiñiz 9 Mayısta Letoniyanıñ parlamenti Qırım Tatar milletini sürgü, sürgünü genotsid şekilinde tanılmasına böyle bir beyanat qabul etildi ve dağıtıldı, açıqlama bile yapıldı, beyanat da, заявление yapıldı. İşte bu bizim ondan önce biz burada kongreniñ toplantısına da. birer bir kere degil de çoq añlatmıştırdıq, neler yapmağa başlamıştıq, çeşit türlü parlamentolarğa, ükümetlerge işte muracaatlar, em Dünya Kongressi adından, em Qırımtatar Milliy Meclisi adından dosyeler azırladıq ve Ukrainanıñ Dış iş bakanlığı yardımınen bu bizim ricalarımız diycem, muracaatlarımız, çünki bu sürgün genotsid tanılsın deyip, bütün devletlerin parlamentolarına gönderildi. Biz añlayıq ki, bu gönderilmesinden quru bir kereden olar onı baqacaqları degil, amma endi ayaqlarımıznen endi ayrı-ayrı parlamentlilerin qapılarına barıp, işte olarnen beraber çalışmağa başladıq ve Letoniya birinci edi. Ekinci, bilesiñiz, men bir kereden onı da söyleyim, Litvaniyanıñ parlamenti böyle bir qarar aldı. Adas Yakubauskas burada onıñ çoq büyük rolü oldı, kendisi de yanımızda, çoq sağ olsun. O biraz mayıstan soñra edi. İşte bunı diqqatıñıza çekeyim dedim. Başqa yerlerde de barıp çeşit türlü böyle diskussiyonlar yapmağa tırıştıq. Olarnıñ birisi işte, baqıñız, burada televizion çıqışuvlar ya da bilmeyim çoq tögerek masalar burada mende yoqlar. Ayrıca Mustafa ağamınkini alsam ya da Ahtem Çiygozı körmeyim burada, onıñkini alsam, digerleriñkini alsam, o yüzlernen. Epimiz bir yerlere barıp, böyle bir yerlerge barıp degil de, davet eten yerlerge ya da kendilerimiz böyle azırlağan tedbirlerde böyle çıqışuvlarda ve azırlanmış olıp barmıştıq. Ve olarnıñ birisi on ekinci mayısta Gayana Yüksel Londrada bu BBC rus dili hızmetinde, redaksiyonında orada böyle bir tartışmalar oldı, diskussiya oldı ve bizden oraya Gayana Yüksel qoşuldı. Kiyevdeki kitaphanelerde çeşit türlü tedbirler keçirildi. Qırım ailesi bizim bu cemiyetimiz Ve orada endi ayırmaya da olmayım, Qırım ailesinde em balalar, em ana-babalar, em ocalar, hepsi böyle bir komanda oldı da ve Qırım ailesi dediğin vaqıt burada quru balalarnıñ programmaları degil de, burada olarnıñ ana-babaları da çoq aktiv qoşulalar. Ve biz bu Ukraina Milliy kitaphanede Mustafa ağamın içün yazılğan Liderniñ yolu, Mustafa Cemilev degen böyle bir yeni bir kitap basılmıştı. Gülnara Bekirova, bilmeyim, keldimi, kelmedi, kendisini körmeyim şimdi. Ve onıñ prezentatsiyası olmuştı. Çeşit türlü yeni filmler çıqarıldı arhivlerge esaslanıp. Aynı zamanda, o zamanda da, on beşinci mayısta bizde meclisimizge bu AGİT, Ya da OBSE, añlatmaq içün rusça, AGİTniñ bu milliy azınlıqlarnıñ komissarı gelmişti ve biz burada bütün meclis azaları, men burada soyadlarını yazmadım, amma epimiz burada bar edik, Riza Şevkiyev, Eskender Bariyev, men, Gayana Yüksel, böyle yahşı bir körüşüv keçirdik. O zaman da Mustafa ağa ve Ahtem Çiygoz mayısta o künleri de Kanadaya gitmiş ediler, orada böyle körümli tedbirler ötkerildi, hatırlaysıñızdır. Milliy bu Qırım universitetinde de ya Tavriçeskiy universitetinde şimdi bilesiñiz o Kiyeve döndü ve orada böyle talebelernen, studentlernen böyle bir diskussion olmuştı. Orada bizim Onı azırlağan Eskender Bariyevniñ rehberliginde edi, amma orada em Meclis azaları Riza Şevkiyev, İlmi Ümerov iştirak etmiştiler. Şimdi orada kösterem, ana, burada köresiñiz, on beşinci mayısta olmuştı. Ondan soñra, arqadaşlar, bilesiñiz, er sene kibi on doquzıncı mayısnen bağlı devlet tarafından böyle matem tedbirleri ötkerilmişti. Men şimdi Türkiyedekini aslı söylemeycem, onı siz añlatırsıñız. O Türkiyedeki, menimce, daa çoq böyle ilk sefer ükümetnen beraberlikte yapıldığı, orada biraz incelikleri, iyi incelikleri var, onı kendileri añlatırlar. Biz burada kene de işte bu Cumhurbaşqanınıñ o vaqıt administratsion edi da, şimdi ofis. Poroşenko edi o vaqıt cumhurbaşqan, soñki soñki künleri, aftaları edi. İyi tedbirler keçirildi. Men iyi dedigim vaqıt şimdi siyasiy neticelerini demeyim da, böyle bilgi, añlatma taraflarını Emine Ceparova kene de yoqtır. Men şimdi arqadaşlarımıznı añdığım vaqıt böyle koordinatsion yapqan kişilerini söyleyim. Amma olarnıñ etrafında birinciden bizler de çoq edik. Çünki bizler degenim Meclis azaları, Dünya Kongre azaları. Orada yahşı bir sergi yapılmıştı. Hatırlaysıñız, bu VDNH-nda bu işte sürgüniniñ filosofini köstermesi, manasını köstermesi, menimce, onı begenmegen kişi olmadı. Belki vardır, amma men öyle duymadım. Ve ondan soñra öyle bir Poroşenkonen beraber meclis azaları ve cemaatlıq böyle bir oturum keçirdik. İşte, bunı hepisini Televizionlardan dağıtıldı bütün dünyağa ve aqşam da miting kendimiz ötkerdik bu bağımsız meydanda, Bağımsızlıq meydanında. Bularnı hepimiz hatırlaysıñızdır. Bu sene gerçekten de bizim diasporalarımız çoq ülkelerde Erteden ve buña em Namıq beyge, Mükremin beyge, diger arqadaşlarğa teşekkürler bildirmege isteyim, çünki bile bir planlaştırmağa becerdik bu sene de ve on sekizinci mayıs er bir ülkelerde böyle erteden azırlanıp ve böyle sesli olıp keçirildi. Bunı söylemege istedim. Şimdi ondan soñ, baq, mayıstan soñ avgustosa keçem. Burada neçün avgustosta? Çünki endi yeni yeni akimiyet keldi, yeni cumhurbaşqan keldi ve köresiñiz, birinciden yedinci avgusttan başlayım, yeni seçilgen Ukraina cumhurbaşqanı ziyaretinen Türkiyege gitti ve bu ziyarette bizim liderimiz Mustafağa ve yeniden saylanğan, yeni saylanğan millet vekilimiz Rustem Umerov iştirak ettiler. Men Ankaradaki olğan bazı programmalara qatıldım, Qırımtatar Milliy Meclisi reisi olaraq. Amma burada, elbet, bilesiñiz, bizim Bu mevzumızı, bizim meselemizi seslendirilgen ortadaki bu tedbir, işte, orada bizim genel merkezimizin yeni binası açılması ve Ukraina Ukraina Cumhurbaşqanı bu açılmağa qatılışı ve orada söze çıqışuvları ve orada bazı açıqlamalar yapqanı, onı hepiniz hatırlaysıñızdır. Ondan soñra, işte, menimce, biraz böyle bir bağlantılar başlanacaq kibi körünmiş, köründi, işte. Doquzıncı mayısta burada köresiñiz, bu Ukraina kriz media merkezinde bu gene de Qırımtatar resurs merkezi ve Estoniyadaki İnsan haqları institutı tamırlı milletlerin, Ukrainadaki tamırlı milletlerin haqları, Ukrainadaki ve dünyadaki tamırlı milletlerin haqları, problemalar ve perspektivalar böyle bir tögerek masa keçirdiler. Ekinci künü, doquz, üçünci künü, ekinci künü degenim, doquzıncı mayısta ayrıca Cumhurbaşqanınen körüştik, devamlı qonuştıq. Ondan soñ başqa körüşüvlerimiz olmadı. Oradaki qonuştıqlarımız da daa soñunacek böyle çezilmegen kibi körüne. Bizler o zaman, bilesiñiz, bu qırımtatarlarnıñ para cezasını ödemek içün aqça toplanmasına qoşulmağa böyle bir kampaniya başlamıştıq. Çünki bu Qırımdan bize böyle bir rica gelmişti ve biz ayrıca böyle her bir yerde böyle bir kampaniyalar başladıq ve bunı dernekler de yahşı alıp bardılar. Çoq sağ oluñız. Bilesiñiz, ondan önce bu Moskovada 24 kişini, 24 kişi bu protesto yaptılar da Qızıl meydanda ve olarğa hepisine ceza, para cezalarını vermişler ve bularnıñ bir kereden bile zor geldi, onıñ içün bizler hepimiz buraya qoşuldıq. Tamırlı milletlernen bağlı çeşit türlü. Çeşit türlü tedbirler alıp barıldı. Men de bularnıñ belki, belki degil de, çoqsını burada şimdi seslendirmeycem, amma Hersondaki ne olğanını söyleycem. Orada tögerek masa keçirildi Ukraina Cumhurbaşqanınıñ temsilciliginen. Gülnara Bekirova, Abmecit Suleymanov, diger arqadaşlar orada iştirak ettiler. Sayın Müftiy beyimiznen er er sene em Qurban bayramını, em Oraza bayramını bizler birleşiyik ve cemaatlıqqa burada bayram şekilinde balalarğa birinci sıradan ötkermek içün işte tedbirler alıp barayıq. Bu sefer Qurban bayramını da gene de beraberlikte yaptıq ve eñ azı bir üç buçuq biñ kişi oraya o bayramda iştirak etti. Bizim içün o balalar çoq olğanı sebebinden biz oña çoq quvanıyıq. İşte, aynı zamanda brifingler çoq yapıldı. Olarnıñ birisi, misal içün, burada mana Mustafağa men, Erol Veliyev, daa bir arqadaşımız, bilmeyim buradamı, yoq, bu hapisten çıqarılğan Aleksandr Steşenko ve onı mahsus nasıl Mecliske qarşı qullanmağa tırışqanlarını açıqlamaq içün böyle bir brifing keçirmiştik. Jurnalistlerge añlatma, gazetecilerge añlatmağa nasıl şekilde Qırımtatar Milliy Meclisini ya da diger qırımtatar qurulışlarını böyle qaralatmaq içün işte bu ruslar nasıl tırışalar ve dünya dünyada aslı böyle qırımtatarlarnı köstermek içün işte tırıştıqlarını burada añlattıq. Soñra burada çeşit türlü bizim medeniyetnen, edebiyatnen bağlı tedbirler az keçirilmedi. Bu tedbirleri keçirdigimiz vaqıt endi bizim böyle bir merkezimiz kibi peyda oldı. Bu Qırım evi deyen. Oradaki arqadaşlarımız bize çoq fursatlar bereler. Kendileri de, bizler de olarnen beraberlikte Qırımdan çoq arqadaşlar kelip, orada tedbirler keçireler ve genç yazıcılar, şiirciler, artistlerimiz, gençlerin ayrı programmaları orada ola. İşte olarnıñ birisi mana bu on yedinci, on sekizinci avgustosta olğan böyle körüşüvler. Yoq, bu şimdi Harkovnen bağlı, evet, Harkovnen bağlı, orada İlmi Ümerov, Lenora Dülber ve diger arqadaşlar varmıştılar. Amma men söylediğim bu Qırım evi, bu şimdi bu projeni aslı büyük bir proje, ayrı proje yaptılar. Ve kene de baqıñız, şimdi bu sene eki-üç böyle ayrıca projelerimiz oldı da, bu Ukrainanı dolanmaq, dolanmaq degil de, dolanıp añlatmaq. Ve işte dediğim kibi, yazıcılar, gazeteciler, Qırımdan kelenleri ve olarnıñ birisi mana Harkivde oldı, ekincisi aynı o kişiler Kramatorskıya vardılar, festival şekilinde orada iştirak ettiler. Soñra bu Qırım evi bütün bu projeni tamamladı Kiyevde. Çoqsuñız belki olmuştırsıñız, 25 avgustta bu böyle bir meydanda, merkezde, park meydanında, park da orası çoq yahşı, bu Ukraina tarih müzeyiniñ azbarında, açıq azbar orası, biñlernen adamlar kelip orada büyük bir tantanalı qırımtatar kontserti ve böyle tamamlandığını bu festivalni orada kördiler. Bu episi işte milletke, Ukraina milletine bizim milletimizi añlata. Şimdi eylüle keçtim, sentâbr ayına keçtim. Bitirecem şimdi birazdan. Añlatayım, uzattım, amma ya çoq toplanmadıq da o sebepten. Men de daa çoq, çoq şeylerni oqumayım da ve yazmadım burada aslı. Şimdi kene de baqıñız, saylavlar oldı Qırımda sekizinci eylülde. Elbette, men şimdi demeyim ki, bizler bunı becerdik, amma bizler de buradan az çalışmadıq. Oradaki Qırımtatar Milliy Meclis azalarınen, buradaki bizim, episini şimdi seslendirmem, çünki televizionlar da çalışa. Amma aslı oradaki saylavcılar o saylavlarğa az qatıldılar, amma bizimkileri aslı daa ziyade az qatıldılar ve biz o sebepten oradaki milletimize çoq teşekkürler bildirdik. Çünki ruslar pek çoq istediler bizim insanlarımız varıp, bizim insanlarımızı işte bile qozğalayıp o saylavlarda iştirak etkenlerini Dünyaya kösterip, demek ki, dersiñ ki, qırımtatarları bu işgalnen razı oldılar. Boykot oldı. Kerçekten de boykot oldı. Sağ olsunlar. Bu eylülde Avropa Birliginiñ toplantısında Mustafa ağamız Georgiy Logvinskiy, men şimdi bunı mahsus andığım oña ketireyim ki, çünki bizim şimdi temsilcilerimiz, Bu Ukraina resmiy delegasyonınıñ içinde olmaycaqlar. Evelde Mustafa ağamız bar edi, olmaycaq, öylemi, Rustem? Yoqtır, e? Kim bar? A, sen varsıñ, sen varsıñ da, tamam, sağ ol, bağışla. Sen osnovnoy çlen da, ili? Nu, tamam, o kerek, tamam, endi Rusteme öylese çoq zorluqlar düşecek. Buraya vardığımız vaqıt bu endi yeni parlamento seçim etildi, amma eski azalar, delegasyon azaları varıp oraya, çünki yeni delegasyon da qurulmamış edi de, onıñ içün bizler burada, men bunı kösterdiğim, bu çoq önemli bu qarar orada alındı şimdi de, bizsiz baqılmadı o mesele, baqılacaq edi, ruslar bunı biraz orada qozğadılar, qozğaladılar. Gençlernen beraber biz Mustafa ağamıza, Logvinskiyge bütün dokumentlerni azırlayıp, eki kün arasında biz oları böyle azırlıq olaraq oraya ozğardıq edik. Onıñ içün men bunı burada kösterem. Kene de bu bizim projeler Çerkassı, Smila şeerinde festival orada oldı. Gayana Yüksel Meclis adından Meclis adından dediği vaqıt, işte o varıp da selâm aleyküm, men Meclis adından demedim, selâm aleyküm, Qırımtatar Milliy Meclisi, qırımtatarlar adından bu böyle iş, böyle çal, bir işbirlikte yapmamız bizim içün çoq önemli körüne, istese Ukrainanıñ içinde olsun, istese dışarılarda olsun, çünki biraz bazı yerlerde bir kişi böyle olsa, biraz başqa bile bir duyğular oraya, oralara, oraya dağıta da. O sebepten Smilada çoq yahşı oldı Gayana hanım orada iştirak etkeni. Böyle körümli oldı, çünki çoq basınlar bunı soñ diqqatına çektiler. Bizler, elbette, bu ana-babalarnen, Qırım ailesinen körüşüyik. Olarnıñ, şimdi baqıñız, bunı napıñız da, bu kelecegimizde bunı qonuşa biliriq. Şimdi, Mükremin bey, sen bu şeylere çoq diqqat etesiñ de, dostum. Şimdi burada eñ azı, men eger yañlışsam, burada ana-babalar barlar bu Qırım ailesinen bağlı, eñ azı şimdi orada 120, 132 dane talebe bar. Baqıñız, bu böyle bir cemaat cemiyeti şekilinde yapılğan teşkilâtında aftada eki kün, aftada eki kün olar dersleri, balalarını ana-babalar oraya ketireler. Em kendileri de o ders olğan künleri cuma ertesi ve bazar künü. Mektep sağ olsun, orada yeterli bütün bu fursatlarnı bere, klasslar, zallar, episi bar. Amma orada çoq olarnı süslendirmege kerek ve bizim tarafımızdan biz diasporadan da çoq dernekler o geldikleri vaqıt oraya varalar, ellerinden kelgenlerini böyle yardım etmege tırışalar. Amma Kiyevde ayrıca bir mektep qurulmasına endi biz o durumğa keldik. Biz burada çoq endi Böyle devam etsek de, eki sene belki devam eteriz, çünki er sene on, on beş bala qoşula. Belki bu seneler daa çoq qoşula bilir. İşte, Kiyevde bir mektep açılışı, oqul açılışı böyle bir problema olğanını size bildirmege istedim de, o sebepten bunı şimdi añlatam. Varşavada bu sene Varşava, Poloniyada, bilesiñiz, er sene orada AGİT'in eylül ayında böyle eki, on kün devamında ya da eki afta, eki afta devamında insan haqlarınen bağlı oturımlar keçe bu. Ve oraya hepisi cemaat cemiyetleri tarafından bütün dünyadan keleler, hepisi orada kendi dertlerini añlatalar. Nerde kitti o? Kendi dertlerini añlatalar ve orada da bazı ükümetler o toplantıyı digerlerine qarşı qullanmağa tırışalar. Bu sene Rusiye. Qırımnı orada böyle kendisine yaqın bir bölge olaraq köstermek içün Rusiye çoq planlaştırıldı orada ketirgen kişilerini ve olarnı işte çoq becerikli çalıştırdı. Qırımdan qırımtatarlarnı bazılarını qoştılar, diger digerlerini bizim milletimizge çoq sert qonuşqan kişilerni bilip oraya ketirdiler. Amma bizim taraftan da sağ olsunlar, arqadaşlarımız bile az degil, yeterli, yeterli iç bir vaqıt olmaz, amma çoq böyle körümli cemiyetlerimizniñ temsilcileri oraya varıp çalıştılar. Biz kendimizde neni aldıq? İşte, koordinasyonnı aldıq. Ve erteden biz bütün cemiyetlerge böyle bir grup qurdıq ve soradıq, kimler varacaq, ne vaqıt varacaq, kendimiz ne vaqıt varacaqlarımızı bildirdik. Şimdi men burada ayrıca soyadlarını yazmadım, amma men bilgenlerimi quru şimdi seslendiririm. Kene de orada Nariman Ustayev bar edi, Eskender Bariyev, jurnalistler bar ediler. ATR çoq yahşı çalıştı orada, sağ olsunlar, paraları olğanıncek bir-eki kün orada oldılar, ya bilmeyim, üç-dört kün. İşte, tartışmaları sizler televizionda ya başqa bir basınlarda baqmıştırsıñız. Varşavadaki tedbirini bizge er sene çoq erteden böyle kerçeknen azırlanmağa kerek de ve orada bizge ya Qırımğa böyle qarşılıq köstergenlerni boş bıraqması orada mümkün degil. Tamam, şimdi men orada qırımtatarlarnı demeyim, orada ukrain cemiyetlerinde de çoq kişiler bardılar. Baqıñız, bu çeşit türlü bu sergiler ola, kitaplar sergileri, Lvovda ola, işte kene de bizimkiler oraya baralar. Bu Lvovdaki olğan kitap sergisine Qırımdan endi er sene bir grup kele, bilmeyim, Şevket mındamı, Qaybulayev, diger arqadaşlar. Bunda, e? Bunda, bunda şimdi çıqtı. Tamam, a, çıqtı o şimdi. Sağ olsunlar, çünki o taraflara Qırımdan kelmesi ve orada Qırımnı añlatması çoq önemli. Şimdi orada bazı körüşüvler bar, Agitin, Amerikanıñ büyükelçisi, daa digerleri, bunı şimdi napmayım. Bu, bizim Dünya Qırımtatar Kongressi tarafından İstanbulda, bilesiñiz, böyle bir körüşüv oldı edi, beş ülkeniñ parlament, parlament, parlamenterleri, parlament reisleri orada toplanmıştı ve olarıñ iyetlerin, Rusiye iyetiniñ içinde bu eki dene, işte, bizi qarşı çalışqanları Ruslan Balbek ve Poklonskaya bar ediler ve olarnıñ etrafında biz, biz onı toqtatmaq olmadıq, elbet, haberimiz öyle yoq edi, amma ondan soñra çoq gerçek böyle bağlarımız oldı, neticeler, inşalla, hayırlıdır ve burada bizim Dünya Kongressiniñ genel sekreterimiz ve Türkiyedeki derneklerimiz Orada böyle çoq kritik yaptılar, açıqlama yaptılar. İnşallah, oları Dış iş bakanlığında gerçek böyle diqqatlarına almıştılar, almış, almıştırlar deyip onı öyle düşünem. Şimdi başqa çalışmalar da bar burada. İşte burada Birleşmiş Milletlerin monitoring gruppu bar, olarnen çalışıyıq. Olar yaqında Rusiye Qırımtatar Milliy Meclisi yasaqlamasını iptal etsinler deye böyle bir ariza yaptılar. Ekim ayı ve şimdi soñkilerine kelem. Ekim ayında yapqan Toplantılarımız bar edi. İşte, köresiñiz burada, Mustafa ağamız, Elnur orada, Ametov, Nariman Ustayev, Ahtem Çiygoz, Refat Çubarov, İlmi Ümerov, Mümine Saliyeva, a, evet, Refat Çubarov. Bu, böyle bir. İşte vaqtınca işğal eten topraqlarda durum ve kelecegi böyle bir ekspertlernen beraberlikte böyle bir qonuşmalar yapmıştıq. Vinnitsada bu bizim hapiste olğan kişiler içün añlatmaq içün İlmi Ümerov ve Mümine Saliyeva, oradaki televizionlar, Şimdi Kültür Bakanlığınen körüşmüştim, daa bilmeyim, büyük neticeler yoqtır daa, onıñ içün burada yazılmış alim, tamam, onı bir kiteyik. Baqıñız, burada bütün Ukraina genç forumı keçirildi, Qırım gençlerin baqışında. Orada men şimdi bunı añdığım, çünki olarnı bu forumnı azırlanğanların tarafından birisi Qırımtatar Milliy Meclisi edi. Gayana Yükselniñ burada çoq issesi oldı. Qırımdan bayağı kişi ketirdik. Bayağı degenim, orada kvotalar bar edi, amma biz o kvotalarnı epsini qullandıq. Gelecekte belki daa böyle bularnı gen, böyle daa genleştirmege tırışırıq. Böyle gençlerniñ forumları bizim içün çoq önemli. Press-konferentsler, oları geçecem. Kene de Lamberto Zanyer, bu AGİTniñ yanındaki yuqarı komissarnen biz çoq sıqtan çalışıyıq, çünki olar da bu Qırımnen çoq alâqalı ve Qırımğa girmege olmağanları sebebinden bizim malümatlarımızı, bizim bilgilerimizi olar kendilerin Bu esaplarında, kendileriniñ raportlarında, raporlarında işte qullanmağa kendilerine qarar bereler. Onıñ içün bizim çoq düşüncelerimiz ya da tekliflerimiz qabul etile. Kene de bu Qırımdaki hapiste olğan kişilerni Añlatmaq içün, Çernigov şeerinde endi böyle körüşüvler oldı, İlmi Ümerov, Mümine Saliyeva, İsmail Ramazanov gençlerimiz qoşulalar. Men burada bir tedbiri yazdım da, amma kendileri söylerler. Qırım türkleri, orada baqıñız, Litvaniya Türkiye büyükelçiligisinde Añladığıma köre de, bütün bu Litvaniya bölgelerdeki, bazı bölgelerdeki Litvaniya büyükelçilerin böyle bir muşaveresi oldı. Sizler oraya davet etildiñiz. Men buradaki büyükelçiden malümat aldım. Olar çoq begendiler sizlernen öyle işbirlik yapqanlarını ve kelecekte diger Ülkelerden de añlaysıñız, e, bazı ülkelerde oradaki büyükelçiler kendilerin bu diger ülkelerdeki kendi büyükelçilerini çağıralar da ve muşavere, soveşaniye keçireler. Burada da ola, bizi çağıralar burada bizleri de ve şimdi bu Litvaniya Türkiyede yaptı ve bizim genel merkezimizi oraya davet etti. Yahşı oldı bu mesele. Kene de işte kitaplar çoq, çoq degil, amma bazı kitaplar çıqarıla, olarıñ prezentasyonları barlar. İşte olarıñ birisi burada Alim, Alim Aliyev ve Gülnara Bekirova, tamam, orada bir yerde vardır şimdi, tamam, şimdi, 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 evet, evet. Daa ne söyleyim, endi bitirecem, endi bitirecem. Qırımtatar Milliy Meclis beyanatı bar edi ve bular episi şimdi söylemiştim, bu İstanbulda olğan toplantınen başqa. Kiyevde meydanda, Sofiya meydanında kene de bu hapiste olğan kişilerimiznen bağlı Böyle tedbirler keçirildi, qapqanlar öyle dağıtıldı, işte, Qırımda olğanını köstermek içün. Burada İlmi Ümerov, İsmail Ramazanov ve diger arqadaşlar çalıştılar. Qırımdaki arqadaşlarımız yapqanlarına çoq biz memnunımız. Misal içün, Cevdet ağamız. Men şimdi, baq, Qırımdaki içün esap bermeyim, olarnı siz ayrıca bilesiñiz ve belki de onı ayrıca da qonuşırıq, kameralar olmadığı vaqıt. Amma bu sizler Ukraina, ukraineli, hapiske tüşken ukrainelerin evlerine vardığıñız, burada çoq insanların böyle aman diqqatına tüşe de, onıñ içün bunı men ayrıca teşekkür bildirmeye, söylemeye istedim. Bu Oleg Prihodko. Prihodkonıñ evine varıp, işte bu hapiske bıraqılğan soñ ziyaret etkeniñiz, sağ oluñız. Quru Kiyeve degil, bölgelerimize, Ukraina bölgelerine iyetler keleler ve 21 ekimde Hersonda Avropa Komisyonınıñ dış iş hızmetiniñ Genel sekreteri Jan-Kristof Bellard orada bizim arqadaşlarınen Abmecit Suleymanov ve İbraim Suleymanovnen körüştiler. Bu programmanı bizler azırladıq burada. Çeşit türlü bu Eskender Bariyevniñ teşkilâtı böyle devamlı er yarım sene 9 aylıq, bir senelik Qırımdaki bu insan haqlarını analizlerini böyle analitik yapıp, böyle brifingler keçireler. Ve men işte bir brifingni köstereyim dedim, 23-nci ekimde keçirdiler. Er vaqıt bizlerni de davet eteler de, o sebepten böyle bir bizler de olarnıñ bütün bu soñ bilgilerini dışarığa dağıtmaq, qullanmaq içün yardımcı oluyıq. Bazı bölgelerde, şimdi bunnen bitirmeye şimdi tırışacağım, bu soñki beş senede qırımtatar milletine böyle sıcaq duyğular peyda olduğı sebebinden bazı bölgelerde kendi isteklerinen Bizler orada yoqumız, amma çeşit türlü tedbirler keçirmege planlaştıralar. Festivaller, bilmeyim, qırımtatarlar içün böyle tarihten dersler, daa bir şeyler ve bizleri bildireler soñra da ve davet davet eteler bizler iştirak etkenimize ve böyle davetlerge biz çoq diqqat eteyik. Çünki kendimiz azırlasaq bu başqa, amma kişiler kendileri azırlayıp da em böyle uzaq yerlerden ve bize Keliñiz, biz işte qırımtatarlar içün böyle-böyle şeyler azırladıq, siznen beraber keçireyik dediklerine biz çoq diqqat eteyik ve olarnıñ birisi, mana, misal içün, 24-nci bu ekimde Berejanka köyünde, Herson vilâyeti, orada qırımtatarlarınen böyle Bu, işte, Zaporojye kazakları ve Qırım hanlığınen böyle askeri birlikler olduğuna ve birinci añlaşmalar imzaladığından öyle tarihte olğan olaylarğa böyle bir körümli abide qoymağa istediler ve orağa bizlerni davet ettiler. Gülnara Bekirova oraya iştirak etti. Baqıñız, burada eki dane Gülnara Bekirova var. Birinci Gülnara Bekirova, bu bizim aramızda şimdi. Qırımtatar Milliy Meclis azası, aynı zamanda Kongre Teftiş komisyonınıñ azanı ve ekinci Gülnara Bekirova tarihçi ve burada söylediğim, şimdi bu Gülnara Bekirovanı söyleyim ve sizler oraya varıp çoq yahşı orada iştirak ettiñiz, çünki men duyğular aldım orada, haberler aldım, duyğular degil de, haberler aldım. İşte böyle şeylere çoq diqqat etmege kerek bizge, Ukrainanıñ er bir tarafına qırımtatarlarğa peyda olğan sıcaq duyğularnı em saqlamaq, em ziyadeleştirmek kerek. Qırım, qırımtatar tilinde bu umumiy, şimdi Umumiy insan haqları deklarasyonı, 48-nci senedeki Birleşmiş Milletler tarafından qabul etilgen deklarasyon qırımtatar diline resmiyleştirildi. Ve bunıñ etrafında bizim arqadaşlar Bekir Mamutov burada var, Zera Bekirova, daa bilmeyim men episini şimdi, a, mende yazılmış alâ, a, yazılmış burada, şimdi kösteririm. Şimdi, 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 bağışlañız, men unuttım burasını tapmaya da, ne yerde edi o? Şimdi, 24. Aha, tamam, Eskender Bariyev, Bekir Mamutov, Zera Bekirova, Tamila Seytihyayeva ve Boris Babin, birisini unutmamış olsam, böyle bir azırlandılar, böyle bir ayrı bir proje. Ve şimdi bu yazı, bu deklarasyon qırımtatar tilinde resmiyleştirildi ve Birleşmiş Milletler yanında olacaq. Şimdi burada. Bu bizim arqadaşlarımız kendileri söylerler, men bunı diqqat ettim, bazı ziyaretler yaptılar Ankarada. Birinciden bu Yurt dışı türkler ve aqraba topluqlar başqanlığına ziyaret ettiler. Orada Mükremin Şahin, Enver Aydoğan, Namıq Kemal Bayar, Metin Ömer. Soñra, añladığıma körende, orada soñ. Dışişleri Bakanlığına da arkadaşlar ziyaret ettiler, Enver Aydoğan, Namık Kemal Bayar, Metin Ömer ve kelecek senelerde yapılacaq çalışmaları olarnen planlaştırdılar. Litvaniya içün de qonuştılar allem, onı siz kendiñiz añlatırsıñız. 25 ekimde Vaşingtonda Kennan institutında tögerek masalar keçirildi. Orada Ayla Bakalı buradan planlaştırmaq içün hızmetler etti. Kendisi bilmeyim şimdi Skype'ta barmı, yoqmı. Buradan Gülnara Bekirova tarihçı gitti. Oradan Brayan Williams yahşı bizim tarihimizni bilgen bir alim kişi ve İnci Bauman, İdil İzmirli. Bunı da size bir söyleyim dedim. Mana burada tamam Amet Han Sultannıñ 99 yıllığına bağışlanğan merasim keçirdik. Ankaradaki olğan qırımtatar teşkilâtlarınıñ platforma toplantısını sizler añlatırsıñız. Yaqında 27 ekimde burada Mustafa ağamız ve men, Qırımtatar Milliy Meclis azaları, Hollandadan gelen bu D 66 koalisyonda olğan siyasiy partiyanıñ millet vekillerinen körüştik. Çoq iyi qonuşmamız oldı, çünki bilesiñiz, Hollandanıñ şimdi Rusiyenen siyaseti biraz farqlı. İşte, endi keldik Qasım ayına ya da noyabr ayında. Burada belki de o qadar şimdi, ebet, bazı körüşmeler ola mecliste, onı köresiñiz burada. İşte, İyi Parti qurucı üyesi ve genel başqan danışmanı tanıştırdı kendisini. İyi Parti içün qonuştıq. Oradaki, Türkiyedeki durum ve qırımtatarlarğa nasıl alâqaları ola bilir. Tamam. Ondan soñra Herson ve Zonguldak arası añlaşma işbirlik içün imzalandı. Onı azırlamaq içün arqadaşlarımız Çalışmış ediler, amma men bu imzalandığı vaqıt orada arqadaşlarımıznı körmedim, bilmeyim ne sebepten. Amma bilem ki, Mustafa ağa çoq burada isse qoştı, Lenur İslâmov, Celâl İçten, diger arqadaşlar, orada Abmecit Süleymanov. Tamam, burada baqıñız, bu sekizinci, sekizinci Qasım. Baq, ne yazılmış burada, işte Ayşe ablamızı sekizinci noyabrde orada toqtattılar sıñırda da ve bütün onı dünyağa bildirmek içün geceleri arqadaşlarımız çalıştılar da burada işte böyle bir yazıldı, işte köstermek içün neler ola. Dneprge ziyaret yaptıq. İşte noyabr bundan bite. Arqadaşlar, men afu sizden sorayım, çoq vaqıtıñızı aldım, amma kene de çoq qısqadan. Bu seslendirmek sebebi ya maqsadı öyle ki, size yeniden bir bilgi vermek degil. Bularnı hepiñiz siz böyle de bile ediñiz. Eger böyle meraqlanğan, er vaqıt meraqlanıp böyle bizim qaynaqlarğa diqqat etmiş olsañız ediñiz, bu onı köstere ki, Qırımtatar Milliy Meclis taraftan Dünya Qırımtatar Kongressi tarafından, qurulışları tarafından, cemaat cemiyetler tarafından böyle körümli, bilgili tedbirler alıp barıla. Çeşit türlü olarnıñ neticeleri bar. Bazıları belki çoq seslenmiş, amma neticeleri az. Bazılarınıñ neticeleri yaqın zamanda körünmeycek. Bazıları çoq incelik neticeleri şimdi duyulmaycaq. Amma añlatmaya istedim, bizim yanımızda ve bizlernen olğan bütün arqadaşlarımız işte kendileriniñ küçlerine, bilgilerine, tecrübelerine köre er vaqıt areket yapalar ve bu areketlerin bir qısımı. Amma şimdi men diasporadaki arqadaşlarımızı davet etecem de, amma ondan önce daa bir fikir söyleycem. Elbette, bizim kongremize toplantısına böyle esabatlar böyle çıqıp nege, kürske saatlernen böyle söylenmez. Bu doğru degil. Men de şimdi doğru çoq yapmadım. Böyle esabatlar yazılı olaraq, erteden baqılıp çalışqan arqadaşlarımıznen ya da idare eyyetiniñ tarafından böyle bir broşür şekilinde, körümli, renkli, infografik şekilinde erteden azırlanıp, kongrede vekillerge dağıtıla bilir ve esabatqa çıqqan kişi em em bu önemli neticelerini söyleye bilir ve yapılacaqlarını añlata bilir. Bu gelecekke bunı söyledim de, onıñ içün şimdi bizim bugün kün tertibimizde kongreni ne vaqıt keçirecek tarihini qabul etecek ve oña köre bizler haman, hemen, genel sekreterimiznen aqıl tanışıp, bir-eki arqadaşlarımızğa bu esabını azırlamaq içün vazife vereyik da, bu esaplar erteden bu kongrege azırlansın deyip, böyle bir teklif etem. Şimdi kim başlaycaq? Men añladığıma köre, Nedim bey istedi. Añladığıma köre de Türkiyeden sizler birisiñiz söyleyceksiñiz. Romaniyadan kimler qoşulacaq? Onı siz, Nedim bey, sizden başlayıqmı? Poloniyadan bir kere başlayıq. Tamam, diktofon kelsin de şimdi Nedim Üseinov. Ne oldı? Tamam, ne yapayıq şimdi? Selâmlaşayıqmı? Tamam, şimdi Ayla Bakkal. Men şimdi bunı ne yapayım? Baqıñız, bir nemiz bar da şimdi, tamam. Şimdi Ayla Bakkalnen selâmlaşayıq da. Selâm aleyküm, Ayla hanım. Ses ver. Şimdi, şimdi seni işitmeyik. Sesiñ kelmey. Şimdi, şimdi, şimdi. Baqıñız, Ayla hanımnen bağlanacaq men, arqadaşlar, şimdi bizler çoq farqlı bir durumdayız. Qırımdan gelen kişiler de hepisi bile bir şekilde degiller, olar da çoq farqlılar, durumları farqlı. Şimdi televizion yayını bizim burada bilmeyim, şimdi canlı da oldumı? Canlını qapatayıq belki, amma yoq, esaptan soñ belki olsun. Amma bir kere de açıqlamağa isteyim de, bizi televiziondan diqqat etkenlerine, burada Dünya Qırımtatar Kongressiniñ İdare eyyetiniñ toplantısı. Bu televizondaki görenleri bileler ne içün öyle söyledim. Merhaba. Ana, endi oldu. Ürmetli dostlar, milletimiz, merhaba, nasılsınız? Her şeyi duydum, çoq hareketli mitinglerinizi hepsini duydum, çoq farqlı çalışmalar oluyor her sene, çoq hareketli bir senemiz oldu. Sağ ol, Ayla hanım da, amma baq, seniñ yapqan şeyleriñ, çoq şeylerini men burada şimdi söylemedim, yetiştirmedim. Misal içün, soñki şimdi bu üçünci komite ya da Birleşmiş Milletlerde bu Qırımnen bağlı rezolüsion qabul etildiği vaqıt sen de orada iştirak ettiñ, amma men bunı söylemedim. Diger çalışmalarıñ orada ola Birleşmiş Milletler etrafında. Sen oları, men, men, men kördim, sen, ilk sen yazılı olaraq Namıq beyge kendi esabatıñı gönderdiñ. Bugün gecesi poçtada kördim men onı. Sağ ol, amma bugün gecesi kördim. Evet, evet. Bu, tabii bu Permanent Mission, bu üçünci komitede, General Assembly'de bu insanların haklarını resolution'a çalıştı, Qırım'ın, Qırımla ilgili ve esas konuşma Sergi Bey'den, Klitsya, Sergi Deputy FM, Çoq iyi konuşma yaptı ve şu bakımından iyi, konunıñ sıralaması ve Qırımda askerleşmesi, militarization'ı, ek olaraq o çoq ağır bastı. Ve ek olaraq bu demografik değişimi, insanları bu rus etnik kişileri Qırıma gelmesi, o da çoq diqqat çekti herkes içün. Esas çoq bilgilendirdi bu Birleşmiş Millet'i ve ben çoq beğendim, bütün orada Qırım Solidarity grupu Qırım tatarların isimlerini verdi, bu yeni. hapishane ve qarar veren hakimeti, işğalin altında qarar veren Emir Üsein Beyi, Müslim Aliyev, Vadim Siruk, Enver Bekirov, Refat Alimov, Arsen Ceparov, bunlar bu isimlerini çoq önemli şu bakımından, bu Qırıma bir yüz veriyor. Biliyor musun, burada sırf bir haber değil, burada gerçek Qırım Tatarlar var, gerçek durumlar oluyor ve gerçek şekilde Qırım Tatarlar çekişiyor. Ve yabancılar bizim kadar teferruatı bilmiyorlar. So, onun için biz kendi durumumuzu anlatırken çok düşünerek bu önemli noktaları, noktaları haberlere sıralaması çok önemli, etkilici olduğunu da gördüm. Ve Ukrayna esas esas bu yeni Birleşmiş Millet'in mahkemesinde yeni karar veren petition'ını dinlemeye hazırlama, bu da çok kuvvetli oldu odada. Çok kuvvetli girdi Ukrayna. Ve Rusya kendisini koruma bir durumda kaldı. Ve çok saygısız bir şekilde cevap verdi. Hiçbir gerçek bilgi veremedi ve kendisini de müdafaa edemedi. Tam tersi Ukrayna hakaretli olarak cevap verdi. So, ve çok kuvvetli ülkeler, Birleşmiş Milletler çok kuvvetli ülkeler Ukrayna'nı destekledi. Refat abi, ben sizin evvelde söyledik laflarınızı hepsini duydum. Çok iyi bir bağlantı vardı ve dediğiniz çok doğru. Dışarıda Kırım Tatarlar ne kadar cesaretli, serbest, demokratik sevdiklerini biz kaç kere ispat ediyoruz. Ve tekrar da ispat ediyoruz. Cidden söylüyorum, insanlar bize çok dış Amerika'da olsun, Avrupa'da siz daha iyi biliyorsunuz, daha yakın. Bir de Ukrayna milleti her zaman destekliyorlar. Her zaman bana kol tutuyorlar. Sırf bana değil. Burada Kırım Tatarlar da var burada. Kültür bakımından, müzik bakımından. So, buna çok ben eğer bir şey söyleyebilsem bu yaptığınız işleri Ref Mustafa olsun, Refat Ağa, siz bizim ağalarımızsınız. Siz öyle bir çizgi koydunuz ki 20-14'ten işgalden ve bu çizgiyi biz takip ediyoruz. Herkes ve bunu çok korumamız lazım. Dışarıda yabancılarla Kırım'ı, Kırım Tatarları, Ukrayna'nın Kırım olduğunu çok çok diplomatik şekilde ve vazifemiz yoksa bile bir itibarımız olsa, kim olsun akademiyada insanlar bunu korumamız lazım. Çünkü çok büyük bir başarı yaptık. Bir e, e, ağımız, ağlarımız ve e, Aktema'da her zaman takip ediyorum ve kendi benim tecrübe olan e, software'im var. Her şeyi dinliyorum, anlıyorum. Çok etkileyici de konuşuyor. Çünkü o hapishaneden çıktım. Devamlı bazı söylediği lafları toplantılarından da ekliyorum. Ve bütün bütün Kırım'da olan yanlışlıklara her zaman birer birer konuş paylaşıyorum ve toplamda da paylaşıyorum. So demek istediğim hem biz birer birer ilişki olarak toplum olarak ve aynı vakitte Birleşmiş Milletler bu resolution olarak hepsi toplu bir resim çiziyor. Kırım Tatarlar nasıl bir millet olduğumuz. Ben çok gurur duyuyorum ve çok dikkat olmamız lazım. Sosyal medyada ve birbirlerimizle eğer bir yanlış bir şey yapmışsak böyle birbirlerimizi korumamız lazım. Çünkü ve ben devamlı görüyorum çok cesaretli Sağ ol. milletimiz. Yeni gelenler de Amerika'da da tanışmış oluyorum. Mesela Voice of America'ya bir interview birleştirdim. Bu yeni çıkmak üzere. E, e, bunlar çok önemli bence ve çok etkili başarı olduğumuzu söylemek istiyorum ve Kırım'da gelen misafirlerimize belki her zaman ifade edemiyoruz ama içlerimiz ağlıyor. Sağ ol. Ee, okay, so onun için bunları hem şahsi hem yaptığım işleri hem de bunlardan candan da paylaşmak istedim. Kusura bakma. Yok yok çok çok yok çok sağ ol Ayla Hanım da. Şimdi bak biz biliyoruz ki orada şimdi saat 4.30 sabah gece orası da. Saat evet. 4 4.30 orası ama evet. eğer e, dayandığın kadar bizimle beraber ol da yaxşı olur edi daha devam ederek. Şimdi e, tabii ya tabii ya. Şimdi Nedim Bey çok sağ ol çok sağ ol. Ee, ama buradasın, buradasın. Nedim Bey buyur dostum. Şimdi e, şimdi diktafon gelsin de Nedim Bey, diktafon gelsin de. E, diktafonlara yazayıq da arkadaşlar çünkü. Amma men buna men azırım, onıñ içün prezentatsiyam uzun olmaycaq, uzun olacaq çoqusı da, onıñ çoqusı da fotoresimler. İşte, biz, men Poloniyada yaşağan qırımtatar cemiyetini, bu cemiyet balaban, büyük olmasa da, amma genç, yaş ve vatanperver insanlardan ibaret, adından bu prezentatsiyamnı seslendirecem. Lütfen, şu ekranda baqıñız, anda prezentatsiyam körüne. Çünki aramızda olmağan vatandaşlarımız, arqadaşlarımız da bar. İşte, bizim eñ esas areketlerimizden biri, fevral ayında biz Varşavada öz fondumıznı, Qırım, Varşavada Qırım evi degen teşkilâtnı tiklemege, yaratmağa başladıq. Bütün vesiqalarnı toplap, mahkemege alıp tapşırdıq ve registratsiyağa, işte, registratsiya olmaq içün. Siz bunı şubat ayında başlattınız, öyle mi? Tamam, evet. İşte, bu öyle bir protsess ki, oña o da bir vaqıt talap ete, o tez olmay. Fond, ebet, bu fondnıñ logotipini baqsañız, o Qırım evine, Kiyevde Qırım evine beñzey. Bu, bizler Varşavadaki Qırım eviniñ filialı degilmiz resmiy taraftan, amma pek yaqın munasebettemiz ve çalışamız beraber. Misal içün, beraberlikte grantlar azırleymiz, leyhalar yazmağa Planlaştıramız, plan etemiz ve bu leyhalarnı ebet tapşırıp, grantlar qazanıp, beraberlikte proyektler yapacamız. Ya da Qırım evinde, mında Kiyevdeki Qırım evinden biz çeşit türlü malümatlar alamız, şu malümatlarnı lehçege tercime etip, Poloniyada, Poloniya vatandaşları arasında tarqatamız. Bizim em saytlarımız bar, sizni davet etemiz, anda yazılıñız, meraqlı şeyler Leh, çoqusı leh tilinde, amma meraqlı şeyler de anda peyda ola ve bizge yardım etiñiz. Nevbetçi slaydnı qoyuñız, lütfen. İşte, endi bizim yapqan areketlerimiz aqqında bir-eki söz. Men mında ebet qoşmadım böyle bir şübesiz şeylerni. Matem kününe bağışlanğan, 26 fevral kününe bağışlanğan, Areketlerimizni, çünki bular añlaşıla, er kes bunı yapa, biz de yapamız, nasıl etip yapamız, beceremiz bu işlerni, ne yapamız anda. Matem kününe bağışlanğan merasimler mında Kiyevde olğanda, biz de anda Varşavada, diger şeylerde meydanlarğa çıqamız bayraqlarımıznen. Malümat tapşıramız. Soñ Feysbukta, internette informatsion kampaniyalar alıp baramız. Bizim eñ esas maqsadımız bu, polâklar, lehler qırımtatarda, qırımtatarlarnıñ durumlarını yahşı etip bilsinler dep. Çünki Polşada da, Poloniyada da pek çoq Rusiyeniñ feyk, feyk mediaları çalışa, lehlerni aldatmağa tırışalar. Biz ise buña nasıldır bir Kontr informatsiya azırlep, onen onen küreşemiz bu şeylernen. Bu resimde anda bir misal men qoydım, böyle misaller biraz çoqça, amma bu işte Qırım işğaline bağışlanğan konferentsiya olıp keçti fevral, mart ayında. Bu konferentsiyağa konferentsiyanı işte bu konferentsiyağa Leh Lehistannıñ Poloniyadaki Varşavadaki namlı belgili siyasetçiler de qoşuldı. Bizim elçimiz, Ukrainanıñ elçisi de anda fotolarda bar. Men anda eki dane diskussion panel moderatsiya yaptım ve öyle etip işte teşkil ettik bunı. Nasıl teşkilâtlarnen beraberlikte, ebet, Men özümni Qırımtatar kongressiniñ vekili olaraq tanıttım cemaatqa, amma Varşava universitetinde olıp keçti bu merasim, demek, ciddiy bir şekilde. Nevbetçi slayd. İşte, Qırım evi olaraq endi bizim birinci leyhamız, böyle bir Bu endi Ukrainada, Kiyevde belgili, belli olğan şey, performans, onıñ Ukraina, ukraina tilinde, ukrain tilinde adını men çevirmedim qırımtatarca, çünki ofitsial, işte, variantı, ğaliba, yoqtur. Trava probivayet zemlü, bu böyle teatral performans, biz de onı Varşavağa şu artistlerni davet ettik, anda teşkil ettik. Bu, ebet, Qırım İşğaline bağışlanğan bir performans, yerli Varşavada yaşağan cemaatnı, lehlerni, çoqusı lehlerni, amma ukraintslerni de davet etip, çağırıp, şo kösterdik. Ondan soñ diskussiya alıp barıldı. Nevbetçi slayd. Soñ böyle bir ilmiy faaliyetimiz de bar. Bu Yagelloniya universitet, Polşanıñ eñ namlı universiteti, anda da konferentsiya ötkerildi. Men anda diasporamız aqqında bir çıqış yaptım. Diasporamıznıñ dünyada yaşağan, eñ esas elbet Türkiyede ve Rumıniyada yaşağan diasporamız aqqında malümat azırledim ve işte ikâye ettim. Nevbetçi slayd. Ve diger bir mürekkep frontumız, işimizniñ frontu, bu, elbet, informatsion front. Çünki Polşada, Poloniyada işte bu sayımız az ve em de informatsiya pek az qırımtatarlar aqqında. Biz ise çalışamız ki, bu informatsiya doğru ve aqiqat informatsiya çoq olsun dep, yeterlik şekilde olsun dep. Onıñ içün toqtamay Polşanıñ eñ belgili, eñ büyük medialarına, televizion kanallarına ya da radio kanallarına barıp intervyü beremiz, olarnen qonuşamız, maqaleler yazamız ve şay etip, işte, sputniklerge, Russia Todaylerge qarşı alternativ, doğru ve aqiqat informatsiya leh tilinde azırlap, lehler arasında tarqatamız. Ve bellesem, bu, ğaliba, endi soñki slayd edi. Yoq, daa bir dane slayd bar, nevbette, nevbetçi slayd. Bu ise bizim kiçkene Varşavadaki qırımtatar cemiyetimiz. Biz toplaşamız, işte, zaman-zamandan beraber aş pişiremiz. Anda endi köresizmi, çocuqlarımız da, balalarımız da Polşada doğmuş soylar endi bar, öseler. Olarnı, ebet, olarğa da tikleymiz bizim adetlerimizni, qırımtatarca qonuşmağa tırışamız özara. Anda şu resimlerde olğan adamlar arasında bizim Türkiyeden bir vatandaşımız, qırımtatar vatandaşımız da bar, o şundan da PhD doktorlıq yapa universitette. Demek, biz bağ tutamız bir-birimiznen. Yañı genç studentler kelgen soñ biz olarnı, olar aqqında ögrenemiz, haberdar olamız ve davet etemiz bizim işte gruppamızğa, toplumımızğa, olarğa yardım etemiz, informatsiya kerek olsa ya da universitetlerde bir Bağlarımız da bar, tanışlıqlarımız da bar, bir şey, işte, kerek olsa, olarğa da yardım etemiz, çeşit türlü protsess. protseduralar boyunca. Men, menim daa bir qaç slaydlarım bar, amma men bu slaydlarnı, bilesizmi, kameralar söngen soñ açıqlamağa azırım, çünki bu bizim içki böyle kongressnen bağlı şeyler, teklifler ve digeri, men olarnı bütün dünyağa tarqatmağa istemeyim. Muzakere ettiğimiz vaqıt bu sualde o vaqıt söylersiñiz. Ebet, bu menden, işte. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Men şimdi diskussiyağa tüşmeyim de, amma baqıñız, bu onı köstere ki, menimce, Gelecek kongresse çoq düşüneyik da, Poloniyada, çünki orada tarihiy qısımımız var, qırımtatar qısımı da, belki Poloniyadan gelecek kongrede bir kişi degil de, eki kişi saylayıq bu koordinatsion merkezimize, idare eyetine. Çünki bu tari, e, öyle bir şeyler körüne. Bağ tutmadıq da, yeni qırımtatarlar körüne, yeni varanları, eskileri körünmey, tarihiy soyu körünmey. Amma bu, belki men yañlıştım bir şeyler, siz onda soñ qonuşırsıñız. Şimdi Türkiye, Romaniya, kim qonuşacaq? Öyle mi? Arkadaşlar, biz şimdi böyle tırışayıq da, eger saat on ekiyecek bitirsek, saat on ekide bir teneffüs yaparıq, qave, çay. Bitirmesek, bir on daqqa daa süreriq. Soñ muzakereni qaveden soñ yaparıq, devam eteriq. Buyurıñız. Şimdi Türkiye'deki faaliyetlerle alakalı uzun uzun burada bilgi vermek istemiyorum. Çünkü buna zamanımız da yetmez. Refat Bey'in söylediği teklife ben katılıyorum. Zaten bugünkü sosyal medya, internet ortamında bütün dünyada kimin ne yaptığı, hangi derneklerimizin, cemiyetlerimizin nasıl faaliyetler yapıyor, herkesin web sitelerinde, Facebook'ta var. Bunları sadece bir tekrar etmiş olacağız. Bunların yazılı olarak sunulması zaman kaybı açısından doğru olur. Konuşmamız gereken şey zannedersem biz bu geçen zaman içerisinde siyaseten ne durumdayız? Yani Ukrayna'da mesela Kırım Tatarlarının anayasal statüsü veyahut da Kırım'ın statüsüyle alakalı gelişmeler nedir? Ukrayna'da seçimler oldu. Seçimlerle alakalı bizim bilgilendirilmemiz. Çünkü hakikaten bazı konuları diaspora olarak halkımız merak ediyor. Veyahut da Türkiye'deki durumumuz nedir? Siyaseten siyasetçiler ve bürokrasi üzerinde, devlet üzerinde ağırlığımız artıyor mu, azalıyor mu? Yerinde mi duruyor? Ya da Amerika'da, Birleşmiş Milletler'de, Avrupa Parlamentosu'ndaki çalışmalarımız ya da Romanya'daki çalışmalarımız hangi seviyede? Bu konuyla ilgili arkadaşlarımız bilgi şeklinde bize aktarırsa zannedersem daha faydalı olur. Türkiye'de bizim bütün derneklerimizin rutin yapmış olduğu faaliyetler devam ediyor. Zaten bunlar her, yapılıyor. Geceler, işte konferanslar, e, folklor çalışmaları, eğitim çalışmaları bunlar yapılıyor. Bunun dışında burada bir genel merkeze bağlı olarak, platform olarak zaten bütün dernekler bir arada, bir arada bundan zaten bir 15-20 gün kadar evvel Ankara'da büyük bir toplaşu geçti. Derneklerimizin, büyük derneklerimizin faaliyetleri zaten devamlı herkes tarafından biliniyor. Ben sadece bu sene Türkiye'de biz genel merkez açısından çok önem arz eden iki, iki faaliyetin altını çizmek istiyorum. Bunun bir tanesi Türkiye'de devlet olarak ilk defa Kırım Tatar sürgünü 18 Mayıs 1944 Kırım Tatar sürgünün 75. yıl dönümü ilk defa birinci defa devlet nazarında anıldı. Bir bununla ilgili toplantı yapıldı. Türkiye devleti resmi olarak Kırım Tatar halkının sürgününü andı. Bugüne kadar sadece bir dışişleri bildiri yayınlarıydı. O kadar o seviyede idi. Biz işte dernekler, cemiyetler, vakıflar bu anma toplantılarını yapar idik. Ama ilk defa bu sene çok şükür devlet tarafından Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunu resmi olarak andı ve bu anma toplantısını genel merkezimizle beraber bize teklif ettiler ve beraber yaptık. Bu bizim için önemli bir siyasi gelişmedir. İkinci altını çizeceğim konu da genel merkezimizin açılışı biz farklı bir şekilde planlamış idik. 10. ayda yapacak idik. İşte Mustafa Aga'nın, Refat Bey'in efendim ve başka misafirlerimizi davet ederek öyle planlamış idik. Fakat Ukrayna Büyükelçiliği bize teklifte bulundu. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'nin genel merkezin ziyaret etmek istediğini ve eğer mümkünse açılışı yapmak istediğini kendileri teklif ettiler. Biz de büyük bir memnuniyetle şeref duyacağımızı belirttik ve çok kısa zamanda 6 günlük bir zaman içerisinde derneğimizin açılışını organize ettik. Hani 10. ayda yapmamız gereken şey biz bunu çok yaz ayının ortasına çektik. Ve Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın genel merkezimize gelmesi 1,5 saat kadar kaldı. Yani 1,5 saate yakın kaldı ve uzun bir konuşma yaptı. Ve burada e, Mustafa Ağamız oradaydı. Refat Bey, e, Meclis Başkanımız, Dünya Kırım Tatar Kongresi Başkanımız oradaydı. Bunların konuşmaları, Cumhurbaşkanımızın konuşmaları ve ben de Türkiye adına, genel merkez adına hoş geldin konuşması ve Türkiye'deki Kırım Tatarlarının Ukrayna'dan ne beklediğini, ne istediğini, nasıl düşündüğümüzü ve onların e, yapmış olduğu faaliyetleri takip ettiğimiz ve Kırım Tatarları ile ilgili e, yapacağı bundan sonraki faaliyetlerde bizim düşüncelerimizi aktardık. Türkiye'deki Kırım Tatarlarının Türkiye ile Ukrayna arasında güçlü bir köprü olacağını söyledik ve bizim Türkiye'deki Ukrayna Büyükelçiliği ile ve Ukrayna'daki dernekle Ukrayna te teşkilatlarıyla çalışmalarımızdan bahsettik ve bunun bundan sonra daha da büyüyerek devam edeceğini söyledik. Ben genel merkez olarak faaliyetlerimiz bu kadar. Türkiye'de Mustafa Aga'nın e, bir televizyon programında söylediği bir şey var işte. Rusya'nın Türkiye'de 30 milyon doların üzerinde bir para ayırdığını efendim ve Türkiye'de Kırım Tatarlarını bölmek, parçalamak için ya da bunların üzerine provokasyonlar yapmak için ayırdığını söyledi. Kendileri ifade ettiler. 30 milyon dolar değil 300 milyon dolar para ayırsa Rusya Türkiye'de Kırım Tatarların birliğini beraberliğini bölemeyecek. Ben bunu size söyleyeyim. Türkiye'de Kırım Tatarları siyaseten çok güçlüdür. Siyasi birikimleri çok güçlüdür. Ta Cafer Çelebi Cihan'dan gelen Cafer Seyid gelen efendim müstecip agalardan gelen bir birikim vardır. 100 yıllık bir birikimdir. Bilesiniz Çelebi Cihan e, teşkilatını İstanbul'da kurdu. Talebe cemiyetleri içerisinde ve Kırım'da teşkil. Ve onun fikir yapısını, onun düşünce harzını biz Türkiye'de dernekler, vakıflar, bireyler, bütün arkadaşlarımız olarak biz bu çizgideyiz ve bu çizgimiz hiçbir zaman değişmeyecek. Ve aynı zamanda bizim milli hareketimizin prensiplerine bağlıyız, sürgünde gelişen prensiplerine bağlıyız. O bakımdan bu, bu tür provokasyonlar, Rusya'nın ya da düşmanlarımızın her türlü düşmanlarımızın yapmış olduğu provokasyonlara karşı Türkiye'de Kırım Tatar Milli Hareketi çok güçlü ve uyanık bir şekilde çalışmalara devam edecek. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Başka, Türkiye'den arkadaşlarımız var. Dernek başkanı arkadaşlarımız. Onların da ilave edecekleri varsa. Tamam, Türkiye'den de söyleyecekleri Celal Bey buyurunuz. O, mikrofonu veriniz o tarafa da Celal Bey'in o gün yapamaz mikrofonu. Tamam, buyur Celal Bey. Şimdi ben dernek faaliyetlerini anlatmayacağım. Bu şu saate kadar konuşmalardan e, anladığım bir şey var. Biz e, Kırım'ın işgalini ve zulme uğradığımızı hep Avrupa'da ve Amerika'da anlatıyoruz arkadaşlar. Polonya'da anlatıyoruz, Litvanya'da anlatıyoruz, Avrupa'da, Hollanda'da, Almanya'da. Şimdi bu insanlar hiçbirisi bizden değiller. Yani Türk değiller ve Müslüman değiller. Şimdi biz 30 sene olan dağıldığı 30 sene olan Sovyetler Birliği'nin dağıldıktan sonra meydana gelen Türk Cumhuriyetlerinde bu faaliyetlerimizi niye yapmıyoruz? Evet zorluklar var. Ama 30 sene evvel doğan çocuklar şimdi 30 yaşında ve oralardaki devletlerde yönetimde söz sahibi. Bizler işte bu kongre üyeleri, meclisimiz neden bu Türk Cumhuriyetlerinde, Türk toplumlarında İsmail Gasparalı'nın çıkardığı tercümanın oralara gittiği zamanda ve okunduğu ve anlaşıldığı vakitlerdeki gibi neden bu faaliyetleri göndermiyoruz? Kırım'da sürgünden döndükten sonra bizler Rus olmaktan korkuyorduk ve milli mekteplerimizi açmaya çalışıyorduk. Şimdi Ruslar tekrar işgal etti. Bizim çocuklarımız nerede okuyor? Ukrayna'da okuyor. Polonya'da okuyor, Litvanya'da okuyor. Diğer İskandinav ülkelerinde okuyor. Bu çocukların kimlik problemini, din problemini hiç düşünmediniz mi? Aklınıza gelmedi mi? Neden Türkiye üzerinde bu çocukların bu zor zamanda okumasını ve orada kendi kimliklerini, Türk kimliklerini, İslam kimliklerini öğrenmesine yardım etmiyoruz? Niye gayret etmiyoruz? Niye bunun için mesai harcamıyoruz? Neden bu Türk dünyasını bir kenara koyuyoruz? Evet, onlar Sovyetler zamanında işte Rusların baskısı farklı şekilde Kırım Tatarlarına bakabilirler. Aradan şimdi 30 seneye geçen bir zaman var arkadaşlar. Biz bunu niye değerlendirmiyoruz? Niye oralarda zorluklara rağmen daha o sürgün bölgelerinde yaşayan Kırım Tatarları var. İşte bu toplantılara Özbekistan'dan gelen bir arkadaş vardı. Eğer imkanı yoksa onlara imkan sağlayıp bu toplantılara getirmek lazım. Eğer biz İsmail Gaspıralı gibi düşünmeyeceksek o zaman biz Ukrayna'da Ukraynalı olacağız. Polonya'da okuyanlar da Polonyalı olacak. Litvanya'da okuyanlar Litvanyalı olacak. Bu çocuklarımız hem dinlerini kaybedecekler hem kimliklerini kaybedecekler. Bence en önemli şey bu. Bunu niye konuşmuyoruz? İşte biz İstanbul Kırım Derneği olarak bunun için bir adım atıyoruz zaman zaman. Türk dünyasında kendi problemlerimizi anlatmak için Kırım Tatarların problemlerini anlatmak için gayret gösteriyoruz. Yani benim e, söylemem e, bu Türk dünyası konusunda bu hassasiyet konusuna dikkat etmek lazım. Çünkü işte İsmail Gasparalı, İstanbul'da olan Cafer Seyit Ahmet onlar Türk Birliği'ne inanan, Turan Birliği'ne inanan ve faydanın oradan geleceğine inanan insanlardır. İşte İsmail Gasparalı'yı okuyanlar, bilenler vardır. İsmail Gasparalı ne diyor bir lafında? Altay'daki çobanlar diyor, İstanbul'un boğazındaki bir balıkçı anlaşamıyorsa diyor. Bu iş bir anlaşmasını istiyorum diyor. Neden biz bu konularda gayret göstermiyoruz? Aynı dili konuştuğumuz, aynı mezhebe dahil olduğumuz Türk milletinden neden istifade etmiyoruz? Neden oralardan yardım? Niye orada problemlerimizi anlatmıyoruz? Bunu hiç düşündünüz mü? Şimdi ben dinliyorum. Burada konuşuyoruz. Şimdi e, bu konuyu kapatıyorum. Bunu lütfen istişarelerde bu konuda fikirlerinizi söylerseniz sevinirim. Şimdi Ukrayna'da bir seçim oldu. Zelenski geldi. Farklı konuşmalar var. E, farklı sıkıntılar var. Daha hala bizim e, Kırım Tatarların temsilcisini atamadı. Agamızın teklif etmesine rağmen Rıfat Bey de hala atamadı. Çünkü patronu atanmasını istemiyor. Bence Zelenski ile Kırım Tatarlarının problem yaşayacağına inanıyorum ben bu gidişatta. Bunu görüyorum. Çünkü Zelenski kendisine hakim ve karar verecek kapasitede bir adam olmadığını görüyorum. Böyle bir durum olduğu zaman elbette sizler burada basında, meydanda bunun gösterisini yapacaksınız. Yani burada rahatsızlığını belirteceksiniz. Biz Türkiye'de, diasporada ne yapacağız? Ukrayna konsolosu kapısına mı gideceğiz 2013'te olduğu gibi? Yani ne yapmamız lazım? Yani Zelenski Kırım Tatarlarına bakışını değiştirmezse, bize karşı yapıcı şeyler vermezse, yoksa o açılan iki, iki günlük dersliklerle, Kiev'de açılan iki günlük dersliklerle biz kendi milli kimliğimizi koruyamayız arkadaşlar. Zelenski yani Ukrayna hükümeti problem çıkarttığı zaman ne yapacağız? Bence bunu da görüşelim. Biz burada yapacağımız faaliyetlerden ziyade bunu da. Rusların yaptığı bölme parçalama şeyini Ukrayna konsolosluğu da yapıyor. Türkiye'de yapıyor. Bunu merak edenlere ben bunu anlatırım. İstanbul'da bunu, İstanbul'da ve Ankara'da yapıyor. Bayrak gezdirdik dünyada. Bayrağı nasıl gezdirdik? İşte bir Alman Vakfı yardım etti. Alman Vakfı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Alman Vakfı dediğiniz vakıf Türkiye aleyhinde ne kadar ayrılıkçı grup varsa, ne kadar Türkiye devletini yıkmak için uğraşan gruplar varsa siz bunları biliyorsunuz PKK'sından tut Ermeni şeyine kadar bu hareketleri Türkiye'nin bölünmesini ve parçalanması için gayret gösteren herkese maddi yardım yapan bir vakıftır bu. Tamam Bir kere bunu kafamıza koyalım. O organizasyonu yapan arkadaşlar İstanbul Kırım Derneği'ne geldi. Ben o organizasyon için fikirlerimi söyledim İskender Bey'e, misafirleri de vardı. Avrupa'da dolaşırken dedim. Tabii Ukraynalılar var, biz onların vatandaşıyız. O Avrupa ülkelerinde ve Amerika'da yaşayan Türkler var dedim. Orada Türk dernekleri var dedim. Niye onlardan işbirliği yapmıyorsunuz? Neden meydana 20 kişi çıkıyorsunuz, 100 kişi çıkmak varken dedim. Söyledim, bunları teklif ettim. Ama maalesef bunların hiçbirisi dinlenmedi ve kulak arkasıydı. Biz burada bence kendimize onu yaptık, bunu yaptık, oraya gittik, buraya yaptık, İstanbul Derneği şunu yaptı, o yaptı, bu yaptı meselesi. Milletimizin önünde çok önemli bir kimlik problemi var. Hem kimliğimizi kaybediyoruz hem dilimizi kaybediyoruz. Yani nasıl yapacağız? Neden İsmail Gasparalı'nın gittiği Orta Asya'ya, oradaki Türk Cumhuriyetlerine gidip neden oralarda medet ummuyoruz? Neden oradaki insanları harekete geçirmiyoruz? O bölgelerde yaşayan, sürgünde dahil yaşayan Kırım Tatarları var. Ha kolay mı? Kolay değil tabii, zor tabii. Ama Avrupa'ya gitmek kolay. Avrupa'nın korkusu var çünkü. Tekrardan Sovyetler Birliği kurulur mu? Ukrayna'yı istila eder mi Ruslar? Ondan sonra sıra bize gelecek. Bunun korkusu var. Orada kim ayrılıkçı? Kırım Tatarları. Onun için gelsin parlamentoda konuşsun. Hollanda'da gelsin konuşsun. Bak işte mazlum insanlar var. Di- diyorlar bunlar. Ben Avrupalıların söyledikleri hiçbir şeye ben inanmıyorum arkadaşlar. Biz çaremizi Türk devletlerinde ve Türk halklarında aramamız lazım. Ben buna inanıyorum. Ve bu doğrultuda çalışıyorum. Onun için bence burada bazı notlarım var. Çok farklı şeyler var. Lütfen bu konularda düşünmenizi istiyorum. Yoksa bu toplantıların bir neticesi olmayacaktır. Tamam. Biz kendi kimliğimizi ve dilimizi kaybedeceğiz arkadaşlar. Şimdi Ben söylemek istediğim bu kadar. Bu bana göre çok önemli bir konudur. Şimdi ben e, biraz sabırsız lafınızı bozmağa tıkaran başladığım sebebi Celal Bey. Şimdi biz hesabat veriyoruz. Muzakere edecek. Siz şimdi muzakere etmeye başladınız da arkadaş tamam. Müzakere için konu söylüyorum. belirliyorum. Yok ta- tamam ama şimdi arkadaşların da kendilerinde konuları vardır. Şimdi biz onu teneffüsten son muzakere başlayacak ağam. O sebepten ben şimdi Türkiye'den daha koşacak var mı bu hesapka? O fikirlerimizi muzakere son yapacak. Teneffüsten son. Buyurunuz dostum buyur. Evrim Bey. Değerli Refat Agam, kıymetli azalar. Mükremin Bey zaten e, Türkiye'de derneklerin, teşkilatların genel olarak yapmış olduğu, her yıl düzenli olarak yapmış olduğu etkinlikler konusunda da bilgi verdi. Bunları zaten hepimiz de biliyoruz. Benim ekleyeceğim iki tane husus var burada. Eskişehir Kırım Derneği bu yılki Amerika'da New York şehrinde gerçekleştirilen Türk Günü yürüyüşü kapsamında orada Kırım Tatarlarını temsil etmek durumunda kaldı. Çünkü bizim orada oraya ulaştığımızda gördüğümüz e, ve bundan belli bir oranda huzursuz, huzursuzluk da duyduk. E, bu Türk Amerikan Dernekleri Federasyonu tarafından yapılan etkinlikte Amerika'daki soydaşlarımız e, bir anlaşmazlık içerisindeydiler. Tarih olarak e, gün olarak evet bizim matem günümüzün bir gün öncesi olması sebebiyle de e, belli bir e, sıkıntıları vardı anlıyorum ama e, maalesef bizim bayrağımızın orada dalgalandırılması New York şehrinde e, gerek Dünya Kırım Tatar Kongresi'nin temsilcisi olarak e, Rüstem abiye de teşekkür ediyorum ben. Rüstem Borluca'nın girişimleriyle gerekse bizim oraya bir heyetle katılmamızla gerçekleşti. Bunu e, belirtmek istiyorum. Bunun üzerine de aynı Celal Bey'in söylediği gibi Türk e, Cumhuriyetleri ile ilgili ne kadar konuşuyorsak bunun üzerine de konuşabiliriz. İkinci konu da siyasi olarak hem burada görüyoruz evet seçimler yaşandı. Milletvekili sayımızı arttırdık. Hayırlı uğurlu olsun. Ama aynı zamanda diasporada da güçlü olmamız gerektiğini hepimiz biliyoruz. İşte e, geçmiş dönemde Romanya'da milletvekilimiz vardı. Gene olacaktır. Ee, Eskişehir olarak biz de nüfusa biliyorsunuz oranla en yoğun Kırım Tatarlarının yaşadığı Türkiye'deki şehiriz. Ee, Geçtiğimiz yerel yönetimler seçimlerinde 31 Mart'taki seçimlerde gücümüzü arttırarak çıktık. Temsilci sayımız arttı, belediye başkanı sayımız arttı, meclis üyesi sayımız arttı. Ama tabii genel itibariyle bizim temsil ettiğimiz siyasi görüş şu anda Türkiye'de ana muhalefet görevi görüyor. İktidarda değil. Biz de ana muhalefet görevi olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu manada da 23 Temmuz gününde Eskişehir Kırım Derneği, gene Eskişehir'de kurulu Kırım Gelişim Vakfı ve Eskişehir'de kurulu Kırım Halk Bilim Derneği yöneticileriyle, başkanlarıyla sevgili Ümit Çilit de e, bu heyetteydi. Ve milletvekillerimizi, belediye başkanlarımızı alarak Cumhuriyet Halq Partisi Genel Başkanını ziyaret ettik. Aynı ziyaret kapsamında eski Büyükelçi Ünal Çeviköz de vardı. Dışişlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı kendisi. Güzel görüşmeler oldu ve bu görüşmeler sonunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulu birçok parlamentoyla, birçok ülkeyle kurulu biliyorsunuz dostluk grupları var. Ukrayna dostluk grubu da var aynı şekilde. Sizler de zannedersem zaman zaman üyelikte bulundunuz buna. Şu anda Kırım Tatar Milli Meclisi ile Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında bir dostluk grubu kurulması yönünde girişimlerde bulunmak üzere bir e, fikir ortaya atıldı. Bu bizim cephemizden yani bizim siyasi görüşümüz cephesinden atıldı. Ve hemen akabinde Dışişleri Komisyonu'nda bir alt komisyon kuruldu. Yurtdışı Türkler Komisyonu bunun adı. Bu komisyon içerisinde tabii e, Türk dünyasında farklı ülkelerde yaşayan e, soydaşlarımız, e, belki gurbetçi olarak yaşayan soydaşlarımızın sorunları da belki bu komisyon çerçevesinde. Ama yapılan ilk toplantıda asıl asıl olan konunun hemen acil olarak gündeme getirilmesi gereken konunun komisyon üyesi Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer Kırım olması gerektiğine dair bir çıkışta da bulundu. E, ciddi de bir e, görüş birliğine varıldığını biliyorum. E, bu noktadan itibaren bu e, dostluk grubuyla ilgili çalışmalar, teklifler hazırlanıyor. Zannediyorum e, bu yasama yılı içerisinde bununla ilgili ne kadar sonuç alabilecek, ne kadar nereye varabilecek, ne tür tartışmalara sebep olabilecek bilemiyorum ama e, bununla ilgili gelişmeler, gelişmeler e, izleyeceğiz. Teşekkür ederim bu fikrinizi şimdi. Ha, buyurunuz hocam, buyurunuz siz. Konuşacağım. Celal abiye de söylediklerine yönelik de bir cevap vermiş. Yok şimdi bakınız, şimdi müzakere yapmıyoruz. O, o cevapları... Hesabet vermek adına. Hesabet, tamam. Yani yapılan bir çalışmalı siz de bilesiniz. Sağ olun. Ankara'da üniversitede profesör olarak çalışamam. Ee, geçen yıl e, Nal Hakan da konuşmacı oldu. Buradan da e, Aklın Hakan'ın geldiği bir e, çalıştay yasadık Gazi Üniversitesi'nde. Bilesiniz Ankara'da. E, gene e, Romanya'dan Metin e, Ömer arkadaşımız geldi. Bir ay önce İzmir'de bir e, üniversite toplantısı yasadık. Türk dünyası ile ilgili bulan bu üniversiteler. Dolayısıyla o yerde Kırım'la ilgili olarak e, görüşlerimizi aktardık. Yine yaklaşık 15 gün önce İstanbul'da, İstanbul Üniversitesi'nde bir e, toplantı yasaldı. Kırım'dan da Zera Hanım geldi, Zera Bekirova. O da görüşlerini aktardı. O yerde de gene çalıştık. Yine bilirsiniz geçen ay bir grup e, Kiev'e geldi. Bu Kiev'e gelen Türk dünyasından e, üniversite profesörleriyle meclise de bu yerde ziyaret ettirerek netice itibariyle e, çalışmalarımızı sürdürdük. Bıldır yıldan bahsedersek e, Kazakistan'da Şirkent'te ve Türkistan'da üniversitelerle benzer bir çalışmalarımızı yasadık. Yani özüm bir taraftan meclis azası olarak bir taraftan da zaten üniversite kimliği olan biri olarak tüm platformalarda Kırım'la ilgili olarak ve Kırım'da yaşayan halkımızla ilgili olarak e, malumatlar veremiz, onlardan e, görüşler alamız ve gerekli olan destekleri de sağlayamız. Ama artırılması konusu önemli midir derseniz ben de katılamam. Tamam. Teşekkür ederim. Letonya'da, Litvanya, şimdi Adas Bey, вы будете говорить? Мы сейчас говорим только по отчету. А. Только по отчету. Если у вас есть, есть, да, Adas? Пару, пару предложений. Да, пожалуйста. Что, да, моего. Kim tercüme edecek? Я буду говорить по-русски. переведете. Tamam dostum. Спасибо, Рефат Бей, вы упомянули, что 6 июня парламентом Литвы э, был э, как бы принято э, акт признания э, геноцида татарского народа. Siz hatırlağanıñız kibi Litvaniya Ses ver, ses. parlamenti tarafından qırımtatarlarnıñ aq sürgünine bağışlanğan genotsidi qanun boyunca tasdıqlanğanını qayd etem. Тут я хочу поблагодарить Эскандера Бариева тоже и его ресурс, ресурсный центр, которые приложили тоже немало стараний, чтобы этот акт состоялся. Mında Eskender Bariyevniñ ve onıñ faaliyeti sayesinde bu iş alıp barılğanını da qayd etmek kerekim ve teşekkürler bildirem. Мы постоянно встречаемся с литовскими политиками и как бы постоянно держим в курсе проблемы крымских татар, вообще оккупированного Крыма. В принципе, такие встречи происходят постоянно, на постоянной основе, раз в месяц, раз в три недели, в две недели в парламенте, в правительстве, в МИДе литовском. Так что этот процесс как бы на повестке дня постоянно. Biz Litvaniya siyasetçiler, büyük siyasetçilernen daima iş birlik alıp baramız, körüşüvler keçiremiz. Tahminen er ay bir kere Qırım işğalinen bağlı meselelerni muzakere etemiz ve doğru malümat bermege tırışamız. Сейчас в Литве избран новый президент. Вы знаете, что у нас состояли выборы. Вместо Дали Грибаускайте сейчас другой президент Гитанас Науседа. И э, мы тоже работаем с, с офисом президента, как бы налаживаем э, такие близкие отношения. Э, так что э, я думаю, что Литва останется э, тем адвокатом и Украины, и крымских татар, который она была до, до этого. Şimdi bilgeniñiz kibi, Litvaniya prezidenti deñişti. Sabıq prezidenti yerine başqa prezident iş alıp bara, amma bildirmek, şunı bildirmek ister edim ki, biz bu Qırım meselesini, qırımtatarlarnıñ meselesini ortağa çıqarmağa tırışacaqmız ve ümüt etem ki, bu mesele daima Litvaniyada faal alıp barılacaq. И завершая как бы свою такую короткую речь, я потом буду говорить еще. Я хочу сказать, что литовский МИД, Министерство иностранных дел Литвы, уже который год финансирует деятельность общины львовских женщин крымских татаров из Львова. Soñunda şunı aytmaq ister edim ki, Litvaniyanıñ bir fondu Lvovda yaşağan qadınlarnıñ işini işine qol tuta bir qaç kere devamında. И поэтому, поэтому уже это как бы третий или четвертый год, когда Литва поддерживает именно женский вопрос крымских татар, крым, крымских татарах, проживающих во Львове. Mına üçünci ya da dörtünci yıl devamında bu meseleni, yani qadınlar meseleni, Lvovda yaşağan qadınlar meselesine qatıla, qoşula. Потом, потом, наверное, когда я буду говорить, я еще скажу другие вещи, которые надо озвучить сегодня. Спасибо большое. Kerek şeylerni de men soñra seslendirmege tırışırım. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Samir bey ne yapacaq şimdi? Celil beyni bekleycek, öylemi? Arqadaşlar, baqıñız, men siznen daa bir şey aqıl tanışmaq isteyim de. Şimdi biz teneffüsten soñ daa bir meseleni baqacaq edik, muzakereden soñ. Daa muzakeremiz bar, ondan çekinmey birisi. Bu on ev leyhası aqqında körüşüv. Rustem beyin birazdan uçağı bar ve onıñ şimdi ricası bar. Şimdi burada biraz malümatlar verip, ondan soñ oña ayırılması. Bu sualni biz daa bitirmedik, amma siziñ razılığıñıza, eger siz razı olsañız, olurmı öyle? Çünki burada uçaq meselesi bar. Amma burada menim daa bir ricam bar. Şimdi, baqıñız, televizion kameralar endi qapatılsın. Esabatlar, esabatları diñlediñiz, o, siziñ reportajlarıñıza olur. Şimdi bundan soñ, çünki bazı şeyleri biz şimdi istemek, böyle boş ketkenlerini. Bazı şeyler degil de, adamlarnen bağlı digerleri. Onıñ içün episi añlaymı meni şimdi qırımtatarca yoqsa rusça da söyleycem? Ya prosil тогда камеры, пожалуйста, мы сейчас закрыли уже, всё. Камеры закрыли. Sağ oluñız. Все закрыли камеры и.